Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne goto kailla sitta sittin, mani hái 6 nombor asé, onorár sámne mui boyan goijjóm. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaiyére, yar agottún, Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, قل من ينجيكم في ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, tuáñráre zominor andári adde baharor andárittún tuáñráre nejat dibóre, basi loibóre híba honnúa? تدعونه تضرعا وخفية, zibáre tuáñra dahó doóñr gorí, asté gorí, bilaf dóri dóri, asté asté, tuáñra ziyóttomme dahó, mosibotomme de fori dogói, híyottomme de tuáñráre basaibóre híba honnúa? لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Zodi cé tui añáráre i mosibot yíanottú zodi cé nejat dodde óito goilé, añára tor cúkuriya goríya bútottu boni diyum añára. Híyottomme de juab dedde, قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, Allaye tuáñra nejat dibóre hí mosibot híyanottún ar hár mosibotottún. Firi tuáñra ki gorá cúru goró? Córik gorá cúru goró Allar loge. Allaye mosibotottú tuáñra basi adde ainní, tuáñra ki goró? Allar loge córik goró. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا. Tuáñra zettómme de Allaye mosibotottún basi ainné, basi anibáre zettómme tuáñra córik gorór Allar loge, tóile Allah híba óilde kudurot rakóiya, tuáñrar fore tuáñrar uottúno azab donor fore kudurot rakóiya, tuáñrar nisottúno, théngor nisottúno Allaye azab donor fore tuáñrar fore kudurot raké. Yáto tuáñráre muktalif firka banai di, ciya banai di, firka ba mana ciya. Onoráre ayat di di onorár sámne iín boyan goijjílum goto kailla beggún. Yáto tuáñráre firka banai di, firka firka banai di, ويذيق بعضكم بأس بعض. Tuáñrár baázore baázor azabor moza buzánor fore híba ki kudurot rakóiya híba. انظر كيف نصرف الآيات. Ai Rosul, tuñí só, aññí keéngorí ayat ókkolóre gúrai gúrai boyan gorídde. لعلهم يفقهون. Taáke itará ki buzít faribálla. وكذب به قومك وهو الحق. Í Kuran ibáre hoóre tor koume ki gorí féille? Misá banai diyé, ze hálotor mazé Kuran ibá óilde ki hók. Hók honór baujud yó Kuran ibáre misá banai di féille tará. قل لست عليكم بوكيل. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, mui tuáñrar fore honó wokil no. لكل نبإ مستقر وسوف تعلمون. Aijja hotá yiánot solibó. Hár hóborollá, mui tuáñra ziín hóbor di aiccóm, iínollá bóli ekkán wokto mutaayin goijjá asé, azabor ze uggúa tuáñra hóbor diyóm, yiánollá bóli ekkán wokto mutaayin goijjá asé. وسوف تعلمون, ankarib tuáñra zanit faribá. Zeénne Allah subhanahu wa ta'ala í Mokkawalaré ki diyé? Í hóbor diyé. Í iínor mazé só, tarár ki goijjé ré hálot, onorá áttu hóbor fúni só. Allah subhanahu wa ta'ala zeénne hí Suratul Qadar, Qadar ibá muktasar uggúa sura, ibár tafsil aiccé ré Suratud Dukhan. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Mui Kuran ibáre Kodoror raitta mui nazil goijjóm be. وما أدراك ما ليلة القدر. Lailatul Qadr yián haré hoó tui zanos né? ليلة القدر خير من ألف شهر. Í Kodoror raitta, ze Kodoror raitta mui Kuran ibáre Arabir mazé banaiyadde. Ibá Luhe Mahfuzor mazé mui ki goijjóm, camil goijjóm. Firista óite loi, malaika Jibrail óite loi, beggún fúañti loi, í Kuran ibáre Arobi zubanor mazé goríyadde, zettór mazé Luhe Mahfuzor mazé mui camil goijjóm, ibá Kodoror raitta. Ze Kodoror rait ibá خير من ألف شهر, 1000 macottú ibáre afzol raitor mazé mui ibá camil goijjóm be ibá. تنزل الملائكة والروح. Ibá loi gura Allahittún ruh adde firista ókkol beggún joma óiyadde loiyadde, hár kisimor amol loiyadde, kar hañsé? Ere mede camil gora beiye. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم, hítarar Robor hukum loi, من كل أمر, hár hukum, hukum diba banaiye ibá loi. Tarfore hí rait híba mede híba tofsil aiccé de horoi Allah subhanahu wa taala Suratud Dukhanor mede, Suratud Dukhanor mede onora huno, hálke ehón manúic ókkole ki gorí felle, ei Kuran ibáre bad di, tará rait Lailatul Kodor uggúa banai banai, tará Lailatul Kodor híbare ki gorá cúru goijjé, ahámmiyot der, híbar mede ebadot goille hore, erukkún fozilot, en fozilot, tará fozilot, bolke Allaye honó zagar mede no hoóre ki, tuáñra rait híbar mede ebadot goró, híba mi tuáñralla baniyum be, híbar mede ebadot goille tuáñrar dase jami guná ókkol mi maf gorí dim be, honó zagar nai. Bolke onora só, Allaye ki hoito sádde yar mede. والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Mi Kuran ibáre mubarak raitta mi namai diyum. إنا كنا منذرين, añí óilde ki dolla goiyé di fare de, añí di fare de. فيها يفرق كل أمر حكيم. Ei rait híbar mede hár hékmot wala amorore ki gorá giyé de, faisla gorá giyé de. Hílla uggúa rait. أمرا من عندنا, añár torofottún uggúa hukum ibá. إنا كنا مرسلين, añí óilde rosul di fare de, añí di fare de. رحمة من ربك, tor Robor torofottú rahámot goríyadde. إنه هو السميع العليم, híba óilde ki bicí húnoiya, bicí zanoiya. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Íba honnúa, tor Rob íba honnúa, zibá asman ókkolor Rob, zominor Rob, asman adde zominor dormiyanor mede zeto kissú asé, iínor Rob híbaye. Zodi se tuáñra yekin goródde óito gele, híbaye lamai diyé. لا إله إلا هو, híba bare ar uggúa Allah nai, يحيي ويميت. Híbaye zinda goríbore, híbaye maribore, ربكم ورب آبائكم الأولين. Zibá tuáñrar Rob, tuáñrar foóila bafdada ókkolor Rob óiba. بل هم في شك يلعبون. Tóile ehón hotá aiccé. Hí mubarak raitta lamai diyum ge Kuran ibáre tará ki gorí felle? Bad di felle. Itará cókkot fori adde, kélkutor mede fori asé tará. Kuran ibá no lor. En no hoór, rait híbare tará kodor no gorér, en no hoór. Balke Kuran ibá, ze Kuranore mi kodoror raitta lamai diyum, ibáre no loiyadde tará cókkot fori giyói, tará cókkot fori kélkutor mede fori asé. فارتقب, Allaye taráre dómki der. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. Tui hoóre entezar gor, zidin hoóre asman kúla dúa ói zibói tarállai. Azab aibóre. يغشى الناس, manúic beggúnore zafele felibó. هذا عذاب أليم, ibá óilde ki bicí dukkór azab óibo. ربنا اكشف عنا العذاب, híyottómme tará hoibóre, ya Allah, tui añárattú azabore uddár gorí de na. إنا مؤمنون, añára iman aní féilli. Héen hoibó, híyottómme de Kuran ibá loibólla bóli tará hoibó. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. Hítara nosiyot kobul óile honó faida óito no. Tarár hañsé hoóre, yakinan tarár hañsé kúla rosul aigiyói, rosul aiyé de enzar di féille, tará no mane, aijja zettómme de azab aibó, tará dawot kobul goille honó faida óito no. ثم تولوا عنه, í hóbor yián zettómme de Allar rosule taráre zanai diyé, tará rosulottún firi giyé goi, firi zaibar tarfore وقالوا معلم مجنون. Tará ki hoór? Ibá óilde fool uggúa ki? Ustad. Zanoiya. Héen hoiyé de tará hoói de híbare. مجنون. معلم مجنون. Muallam uggúa zanoiya, uggúa fool ite. Allaye tarfore, إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. Allaye hoóde, mi ítarattú azabore uddár gorór modde óito geleyó, dur gorí felor modde óito geleyó, ítara ar ebbar ódore ki? Mor Kuran ibá no loibó tará. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. Añí ziyattómme de doóñr dóra dóijjum, hiyattómme de añí ítarattú ki loiyum añí? Bodola loiyum, entekam loiyum añí. Yián óilde ki, uggúa dómki diyé. Dómki donor baade Tarfore taráre ki goijjé re onora soón. Surot, ibá óilde Suratud Dukhanor. Suratun Nahalor maze de Allah subhanahu wa ta'ala boyan gorédde, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. Allaye ekkán koriyar mesal boyan gorédde, ziyán amonor abostár maze, etminanor abostár maze accíl de ekkán koriya, ziyán Mokka, Mokka niya hodillang. Allah subhanahu wa ta'ala taráre areggwá ayator maze, وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. Tará ki hoiyé, zodi se añára hedayotor etteba gorídde óile tor fúañti, añárar zominottún sile súmmare moton goille zaibo goi. Eé? Tui Muhammador fúañti Kuran ibá loidde óite gele añáráre ítara azabi dibo. Sile súmmare moton goille zaibo goi. أولم نمكن لهم حرما آمنا. Mi ítaralla háramore amon gorí no dom? يجبى إليه ثمرات كل شيء. Hí bar torof, hí háramor torof, hár cisor fol furut ókkolore héñsi héñsi ikká anedde. Gura tuáñtti Mokkattí bair ówa no fore moton gorí, híllan gorí Allaye aní dedde. رزقا من لدنا, añár torofottí rizikor tuur fore. ولكن أكثرهم لا يعلمون, lekin aksar maincé tará no zaner. Ín beggún taráre illan gorí wafer, mani bicí tuur fore rizik ókkol di farai hí taráre hábai híllan gorí raikkóm be, ítara kiyór dóradde ar? Allaye tará illan gorí etminan wala amonor abostár maze accíl de koriya híyanore ki goijjé só? يأتيها رزقها من كل مكان. Ítarar hañsé rizik hár zagattí aitó. فكفرت بأنعم الله. Tará Allar neemot ókkolor iínor kufuri gorí dibille, Allar kitab ibáre no mane tará. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Allaye taráre búkor lebas adde hóufor lebas finabai diye, moza busaiye taráre. Mani, idlan gorí kahár sali aní diye. Ar dor aní di fille, ze amon accíl de dec yíanore hóufor dec banai fille. Tarfore ziyán de asé hána loi, hár kisimor miltore hána híyanor me búha, hái no fare, taráttú háibolla nai moton gorí di fille. بما كانوا يصنعون. Tará ziyán goijjé yíanor me de. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه. Yakinan tarár hañsé rosúl aiccé tarár bútottún, tará híbare misá banai di fille, tará e rosúlor hañsé ze kitab ainné híbare no mane, فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Allaye taráre azab loi dóri loi fille, tará ze ahérator maze ki Allar kitabore no loiyadde zulum goijjé. Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? Etolla buli tará forottún diyadde tará tejarotor lene oinno mikká sofor gorónor fore mojbur ói giyói. Tará híttun dei dei sofor goríyadde nizor hálotore ki gorér? Í fet falar, tará híllan gorí háibar cis ókkolore muhíya gorér. Allaye híyanor maze ayat diyó, taráre ki hoór? لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Kuraicolla hoóre mi manús gorí diyum, mani munaseb gorí diyum. Taráre cítor abostár maze, goromor abostár maze tará rehla ókkol diyadde. Tará ki rehla ókkol dei, tará híllan gorí tejarot gorí háibolla añí hoóre ki gorí di, taráre munaseb gorí di. فليعبدوا رب هذا البيت. Ítarattú ki gorón sai? Í górwala ziyán Mokka, ziyán Kaaba asé, í górwalar Robor ebadot gorón dorhar. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Taráre búkottún Allaye hábaiye, tará hái no faredde zagar maze taráre hábaiye, taráre hóufottí amon diyére yíanor karone taráttu ki gorón dorhar? Taráttu í górwalar Robore ki gorón dorhar? Ebadot gorón dorhar. Ó báiyain ókkol, í Mokkawala, ziínor hañsé Allar nobi Muhammad ibá aiccé, aibáre tará kitab ibá no lore híyanor maze tará dómki diyé, forottú diyadde taráre ki gorí fille? Búha, í zibá hár zagattún rizik ókkol aitó, bicí tuur fore rizik ókkol aiyédde Allaye tará hábaito, ar dafe taráre amon di, híyanore loi zagói, taráre hóuf adde, tará asé ki, Allar dafe hóuf adde, ju' de uggúa búhar lebas finabai diye. Aró ki goijjé onora fúno. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Allar torofottún ibá Suratut Taubar maze Allah subhanahu wa taala boyan formar, Allah de Rosulor torofottún baraat nama. إلى الذين عاهدتم من المشركين, zitar loge, zi mushrikin loi tuáñra ki goijjó, wada goijjó. Inor torof Allah de Rosulor torofottún baraat nama húne do. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر. Itara zominor maze 4 mac ki goruk, tara gúrafira gorí louk. واعلموا, i hotá zani louk, أنكم غير معجزي الله, tuáñra hono Allare hono ajez banai faittá no, Allaye 4 mac baade tuáñrare azab nazil goribo, tuáñra Allare hono ajez banai faittá no. وإن الله مخزي الكافرين, hámaha Allaye kafer ókkolore zolil gorí felibo. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر. Allah de Rosulor torofottún manúic ókkolor torof hojje akboror dinor maze, ziba hoj accíl, hojor dinor maze Allah de Rosulor torofottún elan nama manúic ókkolor torof elan gorí diye. Ki gorí diye? أن الله بريء من المشركين ورسوله. Allah óilde mucrik ókkolottu bezar, Allar Rosul ó bezar. Halas, tuáñrar loi wada goijjó, wada hélaf goijjó, tuáñra ehón Mokkar zominottún tuáñra bair ói zogói 4 mac baade. فإن تبتم فهو خير لكم, tuáñra touba gorí edde aiyór dór óito gele tuáñralla bála. وإن توليتم, tuáñra zodi firi zor gorí óito gele, ar baró dóre no manó dór óito gele, فاعلموا, i hotá zani loiyó, أنكم غير معجزي الله, tuáñra Allare hono ajez banai faittá no. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم, kafer ókkolore bacárot do bicí dukkór azabor. إلا الذين عاهدتم من المشركين, mogor u kafer zinor loge tuáñra, u mucrik zinor loge tuáñra wada goijjó, ثم لم ينقصوكم شيئا, tuáñrar loge hono ki no gore, hono etebare wada ahad no ture, no báñge, ولم يظاهروا عليكم أحدا, tuáñrar fore honíkkare modot no gore, فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم, hítarar torof, hítarar wada hínore hínor muddot foijjonto fura goró. Í 4 mac baade ze mucrikin ókkolore gura Mokkattú bair goríbar hukum accíl héçe, mogor zine wada fura goijjé, ínore tarare ki no gore, tarare asé niyalai dibálla hukum no aiyé, tarare ódore baka rakíballa hukum aiccé. إن الله يحب المتقين, hámaha Allah óilde ki muttaki ókkolore ki gore? Muhabbot gore. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. Zettót maze Ashhurul Hurum guzori zaibói, 4 mac ziba muddot diye, muddot guzori zaibói, tóile mucrik ókkolore tuáñra zere lagbo here ki goró, kotol goró, hínore dóro, hínore geruwa goró. واقعدوا لهم كل مرصد, har gáñtir maze tuáñra boi táko. فإن تابوا وأقاموا الصلاة, zodi se tará touba gorí felle óito gele kam inottún, ar islah kaim goijjé óito gele koumor bútore, ar وآتوا الزكاة, zakatore adai goijjé, فخلوا سبيلهم, tarár rasta sóri dibil. إن الله غفور رحيم, hámaha Allah óilde ki maf goróiya, ador goróiya. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Zodi se mucrikor bútottún hono ekzone zodi se fana tolob goijjé tuáñr hañsé, zinore Mokkattú bair gorí dibálla hukum aiccé, hér bútottú hono ekzone zodi se fana tolob goijjé óito gele, hítare fana do, Allar kalamore húnibálla. Allar kalamore zodi se húnibálla saádde, tare fana do. ثم أبلغه مأمنه, firi tare tar aman zaga foijjonto tare foóñsai dogói. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Kiyólla itara illan koum de zine no zane. Tarfore diyadde hukum aiccé, ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول. Ki tuáñra en uggwá koumore tuáñra kotol hoilla no gorór? Zine hore tarár zin dase aiman ókkol goijjé, zin ókkol suon ókkol goijjé, inore báñgi felle, ar rosul ókkolore bair goríballa kosdo goijjé tará, inor loge ketal hoilla no gorór tuáñra. وهم بدؤوكم أول مرة, itara foila motta cúru goijjé de itara. أتخشونهم, ki hínore doródde, فالله أحق أن تخشوه, Allare doron nan óile bicí hókdar, إن كنتم مؤمنين, tuáñra mumin óito gele. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. Tuáñra inor loi ketal goró, Allaye inore ki dibo? Tuáñrar áte azab dibo re. ويخزهم, hítarare zolil goríbo re. وينصركم عليهم, tuáñrare hítarar fottún tuáñra modot goríbo. ويشف صدور قوم مؤمنين, mumin ókkolor, mumin koumor sinare thánda goríbo. ويذهب غيظ قلوبهم, hítarar kolobor guccáre dur gorí felibo. ويتوب الله على من يشاء. Allaye óile zar fore sa, tar fore ki goríbo? Allaye touba kobul goríbo. والله عليم حكيم. Allah óile ki? Beci zanoya, beci hékmot wala. Ibá óile Suratut Touba. Mede tarfore areggwá ayat Allah, يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام. Ei ina dinore dase, dinor hañse dawot foóñsaiye, dawot foóñsaiyere dawot ibá kobul no gorí, Kuran ibáre kobul no gorí tara. Balke Rosulore bair goríballai, mumin ókkolore bair goríballai, ar wada din goijjé hínore ki báinge, inore. Inore tarfore Allaye ki hoór, يا أيها الذين آمنوا. Ó mumin ókkol, إنما المشركون نجس. Í mucríkin óile nafak. فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Inore Masjide Haramor korib óite fura no diyo. Korib fura no gin, í bosór baade. وإن خفتم عيلة, zodi se mucrík in nuaile tuáñra gorib ói zaiba goi, besa kina hom ói zaibo goi, en ói zaibo, yián dóri se dor uddá óito gele, فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. Ankarib Allah subhanahu wa taala tuáñrare híbar fozol loi tuáñrare tuáñgor gorí dibo, íba saáddo óito gele. إن الله حكيم عليم, Allah óile ki beci hékmot wala, hékmotor maiddome ham ín gorédde, beci zanoya híba. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. Utarare kotol goró, ziíne Allar sáte iman no aner, ahérator dinor sáte iman no aner. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. Allaye ziín háram goijjé, ar Rosule ziín háram goijjé, iínore háram no buzedde. Iínore ki goró? Iínore kotol goró. Iín óile kunnún? Mucríkin iína. Allah edde Rosule ziín háram goijjé, iínore ki háram buli no buzer? Murda janowar, tarbare ki lahmul khinzir, tarbare dam, iínore وما أهل لغير الله, iínore tara háram no buzedde. Tara buzurgo ókkole ziínore háram gorer de hínore, hínore horukkún ki Allar loge córik gorí tara hínore háram mane. Ei iínore di tara Allah edde ahérator dinor sáte iman no aner, ar Allah edde Rosule ziín háram goijjé, iínore ki no gorer, háram buli no buzer, iínore kotol goró. ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Ar utarare kotol goró, zitara hók din yián loi mutadayyin noór. Ahale kitab ókkolottún yahá tak ke tekso dere foijjonto, nizor áte zolil óiyedde tekso dere foijjonto iínor uore ki goró? Kotol goró. Iíne ki goijjé re? Í Yuhudi edde Nasara ókkole, وقالت اليهود عزير ابن الله. Tara hók din yiánor mutadayyin noóiyedde, tara ki goijjé? Yuhudiye hoiyére Uzair hoódde íba Allar fua, وقالت النصارى المسيح ابن الله. Mosihe ki hoiyé? Í Nasara ókkole, tara Mosih hoódde íba Allar fua. Tara íllan din banaiyé tara. ذلك قولهم بأفواههم. Iín óilde tara zubani hotá. يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. Iín óilde ki kafer ókkolor age age din guzori giyé kafer ókkolor hotá loi ek dóilla. قاتلهم الله, Allah hínore kotol gorouk, أنى يؤفكون, tara hon mikká zargoi. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Itara nizor moloi ókkolore, Yuhudi ókkole nizor moloi ókkolore, ar dase Nasara ókkole nizor dase abedin ókkole, ebadot gori ókkolore tara ki banai loiye? أربابا من دون الله. Allah bare tara Rob mani loiye, tara zin hoó hén mozin solto riya. Tara ekkán halal hoile halal mainto, tara haram hoile haram mainto. Iín óilde Allar hókumore bad diya de tara híllan gorí Rob mani loiye tara. والمسيح ابن مريم. Masih ibne Maryamore yó tara Rob mani loiye. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Tarare hókum gora no de ekmatro ek Allar ebadot goríbolla tarare hókum gora giyé de. Allar, ek Allar tara ebadot no gorí, tara nizor ahbar edde ruhban Masih ibne Maryamor Rob mani tara hínor ebadot gora cúru goijje, hínor hotá mozin soler tara. Ó bái ókkol, iínottún añára hálotore ki goró? Añára din edde musolman mili edde añára din hoóir. Iíne Rob kare mainní só? Añárar mozahábor maze en asé re, añárar mozahábot en asé re. Hé? Tarar mozaháb bele areggúa. Allaye diba mozaháb banai diye. Din iba, Kuran iba ektiyar gorí de, ibálla selendar óibolla hoiye. Ibáre bad di tara ki goijje? Ar horkún din banai loiye. Ó dóro Yuhudi edde Nasara ókkole iín goijje riya. Iínore kotol goríbolla hókum aiccé. Ó bái ókkol, Aijja yó añára, añárar din, zibá Allar torofóttu aiccé kitab, ibáre bad di ar horókkun din ókkol banai loiyé, zin maincé sóiyi hoilé sóiyi ó, maincé golot hoilé golot ói táke. Ín mani lon no, ín Yuhúdi Nasára ze ham goijjé, añára no gorí ham ín. لا إله إلا هو, híba baáre ar uggúa nái. سبحانه عما يشركون. Ítara ziín cirik goré, ínottún Allah óilde ki fak. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Í hotá iín hoói edde ítara, ítara ki gorédde? Allar núroré nizor zuban di buzái felibálla saádde. Duniyar mazé aijja Allar Kuranor corca nái, hotá hoó ki nái, ó tará mozahábor hotá hoó ki. Iínor zoriya Allar núroré buzáibolla tará saádde. ويأبى الله, Allah inkar gorér, إلا أن يتم نوره, mogor nizor núroré tamam goríbo Allaye. ولو كره الكافرون, kafer ókkole nafosón gorédde óito gelé yó. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. Hé Allah híba yó nizor rosúloré hedayot ibá loi, hók din ibá loi di fariyé, táke tamam adiyanor fottí galeb goríbolla. Allar rosúle Kuran ibáre tamam adiyanor fottí galeb gorí edde giyé goi. Ziíne no mane híinoré dóro gorí azab diyé. Aijja din híba horói. Ham híba hoiyá, añárar rosúlor ham hoiyá gorédde. ولو كره المشركون, kafer mucrik ókkole nafosón gorédde óito gelé. Tarfore aijja Allah subhanahu wa taala ki, يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. Ó mumin ókkol, aksor ahbar, í Yuhúdi ókkolor alem, wa ruhban, í Nasara ókkolor abed, zitarar ebadot abed ókkol, íne hoóre, ليأكلون أموال الناس بالباطل, ítara manúic ókkolor maloré batel torikaye hádde. ويصدون عن سبيل الله, ítara Allar rastattú rukér maincóre, Allar kitab din asé, híinor torof aito no der, tará horókkum mozaháb banai, tará Allar dinottú rukér, aró dase tará Allar din foóñsar buli hoiyé de manúic ókkolottú batel torikaye mal hádde íne. Ódore añárar moloi ókkole ham híin gorédde. Kuran fore buli hoiyé de, Kuranor namor mazé tarár mozaháb ókkol híinoré buzábuzir mazé banaiye, Kuranore lofzo forar mazé rakí, tará batel torikaye mal ókkol hár. Ódore nofsor torika ibá. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Aró zitara cúna adde rufare joma gorér, joma gorí adde Allar rastar mazé hórca no gorér, iínore adde, iín dine batel torikaye mal hár, Allar rastattú ruké, iínore beci dukkór azabor bacárot do. Allah subhanahu wa taala, ó báiyain ókkol, ze koume Allar torofóttu zibá kitab aiccé, ibáre no mane, yar agor koumoré zillan gorí asé Allah subhanahu wa taala taráre hálak goijjé. Yá yó, í koum ibá, ze Makkar zominor mazé Allar nobiye taráre í muktalef ayat iín diya de taráre buzáiye, í Kuran ibáre tará misá banai diyé, ibáre no mane tará, ibár mozin amol no goré, tarár dase din, din ókkol banaiye, iín loi ki goijjé tará soillé, iínor zoriya Allah subhanahu wa taala taráre keéngorí azab diyé, keéngorí taráre Makkattú bair goijjé re, taráre keéngorí búka adde hóuf loi taráre ki goijjé re, híllan gorí azab ókkol musallot goijjé re. Onora añára báiyain ókkol, í kitab ibá, ze kitabore no mane re, taráre Makkar zominottú duriye re. Ó báiyain ókkol, aijja iínor halat ókkol malum gorí adde, añára nizoré nize ki gorí feli, ayat iín di nizoré nize eslah gorí, worna añárar halot beci bura óibo. Ó báiyain ókkol, ehón to kissú kissú azab Allaye dase ziín añárar fore aiyér, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Í beggún añárar átor aijja só, zomini, tabar doriyar lene, zeto kisímor azab ókkol aiyér, ze tuan wagaira, ziín, iín beggún Allar azabor bútottún iín. Iín aiyér de kissú kissú táke añáráre Allar torof ruju goráibolla. Añára dóice, toóu dóice, iínottún. Iín óilde kafer ókkolor fore aiyér de, aijja musolman ókkolor fore aiyér de, aijja do loráir zoriya ze musolman ókkolor fore ze azab musallot óiye, iín beggún Allar azab. Iínor zoriya Allaye sura sura azab ókkol diyar de, añáráre Allar torof ruju goríbolla. Añára dóice no óidde óito gele, tarforottún boro azabor ki goró tuáñra? Entezar gorár mazé táko. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.